Y despues cu ayera coriente a bay dos biaha, e mainta atrobe varios bario a lanta sin coriente despues cu atrobe contratista trahando riba e Vierbaansweg na altura di Mahuma a bolbe kap un kabel di Elmar. For di nos Compania Nacional di Distribucion di Coriente nos a compronde cu awe a kibra un kabel di 60 mil volt, cu consecuencia cu e area di Tanki Leendert, Pavia, parti di Caya Betico Croes, Shaba, Cero Blanco, Pos Abou, Bushiri y algun hotel grandi manera La Cabana Resort a keda sin coriente for di algo pasa di 7 or di mainta te algo pa 10 or di merdia. A logra reconecta suministro di coriente atrobe pa e areanan afecta. Claro cu ayera, pero sigur awe, hopi comerciante a bira victima di sucedido pasobra no por a habri nan negoshi y como tal a sufri daño financiero. Fuentenan na NV Elmar a sigura nos cu awe a instrui e companianan di construccion pa para tur trabou di cobamento pa 2 siman. Esaki pasobra cu obviamente nan no ta lesa e mapanan y ta coba pa coba, cu consecuencia grave pa suministro di coriente y afectando nos economia. Di otro banda, e forma di traha aki ta un peliger serio pa trahadornan y nan tambe, pasobra e bou tin kabelnan di voltahe hopi halto.